Tuh, diam. Tuh. Ini bukan suara babi, ini kayak orang tidur. Coba kita cari ya. Cari. Posisinya di mana? Aneh teman-teman, ini baru pertama kali saya mendengar ini ya. Iya. Bisa-bisa di awas kok ada suara seperti orang ngorok gitu. Ini bukan babi ya. Hah? Bukan babi. Nih, dengerin suaranya. Coba. Coba. Nah. Bukan lah. Kalau babi itu cepet gitu. Gerak-geraknya cepet. Coba kamu. Nah, itu kamu babi. Keras banget ya. Gimana ya? Aneh ya teman-teman ya. Masa di semak belukar seperti ini ada orang tidur. Ya nggak masuk akal banget kan? Iya. Makin cepet tuh. Aneh ya. Ini sih, apa ada orang di sini? Ini ada kucing. Apakah ada orang di sini? Suaranya dari daerah mana ya? Daerah mana sih? Halo. Halo. Siapa? Bisa. Ini keras banget ini loh. Aku terpas ini bang. Tuh. Aku di bawah. Aneh ini. Apa ini cuma sekedar suara teman-teman? Saya pun kurang paham ya teman-teman ya. Jadi suaranya itu Ngorok keras banget ya, Mas. ngoroknya itu kayak ngorok layaknya manusia, panjang. Itu babi. Hah? Itu babi hutan itu. Kalau babi hutan gimana bang bunyinya bang? Coba. Ya. Saya nggak tahu tapi nggak mau gimana coba. Nah, ini bercanda terus. Tahu. Bukan pokoknya manusia babi yang itu udah bandot itu. Itu gimana bang? Coba kita lebih. Bentar, bisa kemana sih? Tapi ini aja ya, ini hanya untuk antisipasi saja. Orang takutnya kan babi bandot itu. Wih, ini apa ini? Ini urung-urung ini. Urung badang ini. Hah? Ini sumpama ini ternyata nanti babi hutan. Mau nggak mau ini 1000 kaki. Iyalah. Soalnya kalau dirutuk ini bukan main-main. Nyungkal itu loh. Nyungkal. Iya biasanya. Nyepak kan mbak? Babinya yang takut man. Hah? Oh, kalau babi yang besar ya mau nggak mau pasti dia melawan lah. Ini sekarang di depan. Nanti Pak Marcel preman doa lama sama berani. Oh enggak, tapi setahu saya ya masalah di hutan sini jarang lah ada babi yang besar ini. Loh, namanya Oh, babi juga turun itu ke sawah saya loh, Mas. apa ya sih? Iya, kemarin, Mas. Kamu bisa sampai sini, babi bisa sampai sini juga. Dengerin. Ya. Oh, Mas.
Masal ya, Jan. Serius loh. Orang namanya ini enggak ini di bawah ke dokter. Wah, Cece, apakah ada orang di sini? Daerah sini kok Mas. Daerah sini nih. Untuk nunggu. Mas ya. Tuh. Daerah sini nih. Pak, coba cek itu, Pak. Ada apa enggak, Mbak? Ya, Mbak, cek. Apa bersembunyi di semak ini? Ada apa, Mas? Itu suaranya. Bah. Tapi ada energinya kencang banget ini. Siapa? Serius ini. Wah, ini bukan hewan ini. Wah, saya pastikan bukan hewan ini. Ini Mas, berinding semua ini. Bisa. Ini manusia yang di hutan aja. Enggak tahu. Pak, ini ada. Coba rasakan energinya dari. Apa ya? Bentong apa nanti? Biar untuk nakut-nakutin. Cari kayu, Mbak. Dapat nggak, Bang? Tapi nggak jauh dari sini nih loh, Mas. Nggak jauh dari sini. Ya. Udah belum, Bang? Masa Allah kecil banget, Bang. Ini soalnya buat Kecilan itu lah. Astagfirullah. tambah kenceng tuh. Tambah kenceng semuanya ya. Mbak, ini di sini bawa. Wah, itu Mbak. Nggak ada tadi loh. Kosong. Nah, kalau babi nanti ikannya buat apa, Mas? Kalau babi ikannya buat apa? Ikannya buat siapa? Iya. Dagingnya? Iya. Buat kami ya. Enggak lah. Yang bener. Tahu sedikit ya? Beneran lah. Ini makan aja, Mas. Bawa lah. Dim. Tuh, soalnya ada di sini nih. Di bawah sini kali, Mbak. Paling ada di bawah sini lah. Siap. Tadi pukul bilang bisa kok kokok biar keluar kalau boleh. Bagus dulu. Cek. Kamera kelihatan enggak? Coba. Senter tembak. Astagfirullah. Butuh hijau lagi tidur ini. Wah, Butuh hijau tidur. Bisa-bisanya ya. Ini teman-teman. Ini serius, ini saya baru pertama melihat di dalam kehidupan saya ini. Butuh hijau tidur. Butuh hijau bisa tidur dan ngorok. Itulah sebuah jin. Manifestasinya itu semau-mau dia, sekarep-karep dia. Luar biasa. tapi tuh suaranya sementil loh, kayak kasir. Kamu tuh. Kasir itu kering. Oh, ini yang dijagain pohonnya apa ya? Ini pohonnya besar juga loh, Mas. Pohonnya besar banget sih ya. Ini pohon di. Ini pohon sama Bang Marcel gede pohonnya ini. Ini mungkin lagi kecapean, Bang. Tadi malam habis ronda ini kayaknya. Ya mungkin bisa juga, Mbak, habis ngapel apa gimana? Ngapel siapa? Ya, namanya itu kan punya. Nih, kita shot ya, Mas, ambil gambarnya. Ya, mantap ya Suaranya. Tapi ini serius, Bang. Ini nggak masuk di akal ini, Bang.